Si atu hi kan dothlennak hi theih cio bantukin kum thum leng atu hi kum li kan phan ding cang le an chim tawn kanmah siloin cheukhat tampi nih an chim tawn i vawleicung dothlennak an timi mipi dothlennak hi sau tuk khi a kal bal lo ti khi an chim tawnmi si. Le zeithla an chim tawn ti si ahcun kum nga cung timi hi vawleicung tuanbia hin a um tuk lo ti khi si. Le atu hi ka van chim ko lo ahcun cuti vawleicung tuanbia ning te si ahcun kan ram dothlennak hi van zoh ahcun khi tlangbo khi kan phak kan phak deng cang khi a si cang ko. Le tlangbo kan phak deng cang ah khin cun kan thadit hi tuan hlan nakin kan rak i thok ka nakin fak deuh in hin a fak khun tawn ko lai. Le khi tlangbo kan phak ro kan phak lai bang hna i dothlennak ah lungzor in kan um sual lai timi hi mipi hna hi hi lungzor in um sual la timi hi phan a um ngaimi si. Keimah zong sisehlaw tahchunhnak ka tuah tawnmi cu kanmah CDF KKG battalion kan tlawn tawn ah khin nikhat ah hin ka phakmi hi ka phak khawhnak hi direct in battalion ka va phak timi hi a um tuk lo. Natein tuante zingka panga bang hna kan i thawh ahcun zan pakua pahra hna khin ka phan tawn. Le ka phan tawn i ti duhmi cu zingka panga an kei thawh i ka kal i ka phak lai zan pasarih pariat hrawng ah khin cun khi ka ba tuk tawn. Zeitin thla si ti si ahcun ka phak lai ti ah khin ka bat ning khi a fak khun in khin kei thei. Ziah ti ahcun nikhat chung nazi 12, 14, 15 chung ka kalnak kha ka philh tawn i ka ba tuk tawn tikah khin ka phak lai hna ah khin ah hi khua ahcun i din ko ning ca ti khi lung ah khin tampi a chuak tawn. Natein cu nazi pakhat te ka van i hnek ṭhan tikah khin ka, ka, kanmah khi ka phak timhnak kha ka va phan tawn. Ti duhmi cu atu dothlennak zong siselaw tunai ka van chim sa khan kan phak lai te tlangbo kan chuah lai te ahcun a fah ning khi a fak khun hrim ko lai timi khi kanmah dothlennak a tuahmi lawng si loin khi mipi ca zongah khan siselaw mah te ah khan hi bantuk caan ah hin lungzor lo te kan um lai hi a biapi tuk timi te kha pakhatnak ah van chim ka van duh. Cun pahnihnak ah atu hmasa bik ah Pu Mawi nih van chimmi hliamtuarmi Vaurawng nih an zohnak kong timi kha pahnihnak ah van chim ka van duh ve. Deithla ti si ahcun ral kan doh tikah kan naule cuka cuka ahcun ral dohter ti tikah zeithla a phichuak ti si ahcun ral dohter ti tikah khin teinak le sunghnak pakhatnak khan nih khan a hnuzul cu thihnak le nunnak cu a hnuzul cu pumtlamtling lo hliamtuar kha si ko. Le cu tikah khin atu hi kanmah KKG ral kan tuk ah khin ral kan doh tikah khin minung 40 sungma kan kal ah siseh minung pakul pahra kan kal ah siseh budget khi kan i suaisam tawn. Kan i suaisam tawn i tahchunhnak ah atu ah a nai bik van chim ko seh Thantlang operation ah transportation lawng ah khin ting zahnih kan i suaisam. Natein kan nau le ral an va tuk tikah cun an ruak he van kir mi an um le pum tlamtling lo i van kir mi an um. Kha vialte kha kanmah nih zei ruangah hlan pum tlamtling lo na van kir zei ruangah na ruak in na van kir timi kha kan ti khawhmi kha si lo. Ka chim duhmi cu ral tuk tikah khan zeithla a phichuak ding timi khi consequence khi tampi ummi si. Le khi tikah khin budget ding zahnih i kan i suaisammi khi tuan hlan ahcun kan i suaisam tawn i budget khi rikhian hi kan i suaisam tawn i tu hnu cu budget zong hi rikhian i tuah ti hna hlah usih. Ziah ti ahcun zeithlah a phichuak timi tahchunhnak ah an kal i an kalnak ah an phone hna tlau. Asi lo si le atu ah thakpherh hna an nei. CI hna va kuat va vei lo khi si. A va kalnak khi le a fawi tawn lo. Fur, fur lio in khan thok kha si cang i kha fur lio le bang ahcun ti a fawi lo ning cang cu kanmah kan hmun in khin atu Thlantlang tiang van kalnak ding hi cycle pakhat ah khin a thlawm bik transportation lo ah hin tingkul tingkul deng khi kan dih. A fawi taktak lo. Lam a ṭhat lio ahcun tingthum zong kan dih tawn. Le ka chim duh cemmi cu khi bantuk i dothlennak kan tuah i dothlennak ka ti cu ral an tuk tik i consequence a rami hi thihnak le nunnak pumtlamtlin lonak hi vialte hi atu nai Vaurawng nih van chimmi Aizawl i hliamtuar an zohnak le Delhi hliamtuar an zohnak hi hi hna hi mipi nih nan bawmhnak thawngin a sunglawi taktakmi si. Kanmah CDF KKG zong atu ah minung 17 reng lo atu Vaurawng nih hin ketuh siseh kuttuh siseh mit a ṭha lomi siseh an kan bawmh. Cu kanmah lawng kan si lo CDF vialte khan si ko. A tam khawh ning cang cu hika Aizawl lei a phanmi nih cun tampi an hmuh lai. Le hi vialte hi mipi nanmah thawng hrimhrim in a si. Tahchunhnak ah kanmah bang hna nih kanmah nih kan ti khawhmi cu transportation ca lawng khi hliamhma an turnak in Aizawl an phak khawhnak ding transportation tiang lawng fangfang khi kan ti khawhmi si. A caan ah kan ralkap cu nan theih bantuk in CDF KK cu miphun a tling kan si tikah khin khi minung 100 ah hin 95 nih cun Mizo holh cu an thiam lo cu. Khi an thiam lo tikah khin kan i kuat ning bang hna khi a har tuk tawn. Ti duhmi cu motor sawsawh ah khin kan kua ngam tawn lo a caan ah cun ziah tiah cun motor sawsawh i kan kuat ah voikhat cu harnak harsatnak kan rak tong cang. Mizo holh zong a thiam bak lomi Farko ning khin kan rak kuat i khi anih kha zei thla si ti si ahcun anih khi puan lin ngai in khin a va um tikah khin Assam Rifle gate ah a va phak tikah a va phak tikah khan zumh lo huaha in khan an van zoh tikah khan anih kha le puan lin ngai a phone an van zoh tikah cun a ralkap sinak vialte kha khi a lang cang. Le a lang cang tikah khan duh le duh lo in khan buainak kha chuak cang. Le khai chim duhmi cu khi bantuk i kuat caan hmanh ah khin anmah hrangah hin kan zulh khawh hna lo ding a si ah khan cun kan naule nih an zulh khawh hna lo ding a si ahcun motor bang hna a dang te khin hlan an hau tawn. Le zei kha kha cu ka hei chim duhmi cu atu mipi nih nan thawhnak thawngin vaurawng he atu atu nai i Pu Mawi nih van chimmi hliamtuar mi tam tuk tiang kan bawmh. Atu zongah kan nau le voikhat bawmh lawng si lo aw hihi kan nau le atu ah 2022 i hliam a tuarmi khi kum khat an ke ṭuan hmanh ah khin a rawk cang. Khi a thar zong khi vaurawng ṭhiamṭhiam nih kan pekmi si. Kha kha mipi vialte nih nan van thawhnak kha si timi te kha na van langhter ka van duh ṭhan. Le a pathumnak keimah lei a donghnak ahcun kanmah atu CDF KKG kan konglam te zong in hin van donghter ka van duh. Voi tampi kan chim tawnmi cu CDF KKG, CDF cio cio ah kan i dang tuk ti kan chim tawnmi kha van nolh ṭhan ka van duh. Le khi kannih CDF KKG ah cun miphun kan tlin tikah hin khi harsatnak hi tam tuk te kan nei. Harsatnak cu an nei cio ve. Mi zei CDF zong nih a tlawm le tam khi si ko. Nan kan nih ahcun kan harsatnak hi midang CDF nih an harsatnak an neih bal lomi bang hna khi kan nih nih cun kan nei. Ziah tiah cun bia pakhat kan chim sual mi pakhat te um ah khin kan nau le khat lei kam nih kan nau le nih khin i uh ṭanhnak khi neih khi a si tawn. Le natein tuni tiang ah kali ka baw kan ko ah Chinmi kuttlaih tein miphun tling tein dothlennak kan tuahmi hi a sunglawi tukmi si. Atu ah kan kawlei kan battalion sik kan timi khi nan theih cio bantukin hi kan kawlei yaw lei ah khin dothlennak hlan ah hin annih cu zeitin hlan um tawn ti si ahcun kei ka nu le ka pa cu Lai an si natin kei cu Kawl a si a timi pawl khi atu ah kan ralkap ah zeimawzat an um. Siyung i kan rak tuah lio thong le kha siyung i kan rak tuah lio ah ṭha tein kan auh hna i kha lio ah khan a phu pakhat in rak um ve. Natin zei phu ah thlak kan i konh la timi khi anmah lei nih khan cun an rak i an rak thok ka te si tikah khin khi biachahnak an rak tuah manh hrih lo. Mitu te sinah khan an rak lut deng. Mitu te cu YDF pawl mu khana sinah khan rak lut deng. Khi lio caan ah khin kan rak kal i siyung i kan rak tuah hna i bia ṭha tein kan chimh hna. Kannih cu hika ah hin hi dothlennak ah hin kali ka bua ah hin Chin identity a tlau lonak dingin ti duhmi cu kan dothlennak i kan i timhmi cu midang phu zong nih an timhmi vialte he khan si. Natein kha pinah khan kannih nih cun hi dothlennak ah hin Chin identity min tein hin a tlau lo ding tein dothlennak tuah hna usih kan rak ti hna tikah khin anmah zong khi an rak i lawm tuk i a hmaan bakmi si. Kannih Chinmi hna Chin miphun hna biaknak ah bodah an si hna cu mu. Biaknak hmanh ah kan i fun kho lo. Nain hi dothlennak tal ah hin cun kan i fun hrimhrim a hau. Kawl kut in teinak hmuh kan duh lo. Kanmah kut tein teinak thantar hi lak kan duh ve hrimhrim. Cucaah cun kan i fun hna la an ti i atu atu khika lei khi khika lei mi hna khi an si. Le cucaah cun atu atu ah hin chim lo ding van chim sual selaw online ah zei zeiti zeimaw in khi Chinmi chungin khi buainak buainak tampi a um kho buainak tampi a va um kan ti ko la teh. Natein khi buainak vialte khi kan nih KKG ah khin cun zei buainak hmanh a um lo. Thlanglei Laitlang, chaklei Laitlang ti kan nei lo kan nih nih. We are one in Chin timi lungput tein tuni tiang kan kal. Atu kum li kan phan deng cang. Hi ah hin kan mah CDF KKG ah miphun buainak ruangah a chuakmi pakhat hmanh an um hrih lo, kan nei hrih lo. Le hi bantuk tein tuni tiang Pathian nih an kan dirpi mi zong hi kan i lawm tuk hringhran. A bik zong in mipi nih nanmah bawmhchanhnak um hlah selaw tuni tiang zong hi kan dir kho ve lai lo timi te kha biasau nawn in pamawi na duh duh na duh ning in van chim na van ka ti caah khan kha vial Chim ko, chim ko. ka van ra ka van ra phot ka van dihter lai i lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha pakhatnak ah kan i kanmah mipi ralkap pawl ti kan i win khan awk a herhmi cu Tlaih set ahcun kan tei nain khan set ah hin kan tei lo timi hi cu kan cohlan ko. Ziah ti si ahcun zeiruangah thla kan tei lo ti ahcun chim ding khi tampi hnga. Kanmah lei chambaunak tu kha cu van chim lem loin pakhat te hi ah hin van langhter ka duhmi cu annih ralkap ralhrang pawl cu khi an umnak i um peng dingin pension an lak an lak hlan lo um peng dingin lahkhah a eimi hna an si. Khi kum 60 kum 70 renglo kal cangmi hna mu ti duhmi cu Kawl, Kawl SAC hi kum 60 kum 70 renglo khan hmuh nei cangmi an si. Tuan ah khan cun dothlennak hramthok lio ah khan cun ngaingai te ti ahcun anmah zong nih khan offensive an kan offensive an rat lio ah khan kanmah lei defensive ah khan hi an kan tei ve lem lo. Le atu cu anmah nih hitin mipi ralkap kha van kahnak in kanmah mipi ralkap nih va kah deuh kha va si tikah khin anmah tin an khur chungah khan an um i hi an thinlung cu kan kan khi an thinlung a ṭhawnnak hi a maihnak khan hmuh an neihnak hi cu kan tei lo hrimhrim timi zong kha van i wen khan ding kha a si ve ko kanmah lei zong in. Le mah tu kha cu zei ruangah ti si ah khan cun chim awk chim chim ding khi cu tampi um ko la hme teh. Atu zongah kannih cu KKG kan ralkap lawng ka tahchunh ko la a dang CDF he cun tahchunh lem loin ral dohnak kan kal tikah khin minung pakhat pahnih bang hna a meihnak khan hmuh um loin inn bang hna an van kir tawn cu ah natin hrem ralkap simin sikan in kan hrem ve ko. Cu bantukin a dang CDF zong kha tampi an um kho. Cun mi cheukhat zong cuka ahcun va kal u kan ti i va kal u kan timi hna khi kal duh loin a dang ah kal i ralkap nih ralhrang nih an tlaihmi khi pakhat hnih zong an um pah ve. Ti duhmi cu kha vialte zong kha a meihnak khan hmuh an neih lo caah khan a si ko. Natin kanmah chambaunak lawng kha i zoh loin anmah SAC ralhrang chambaunak zong zoh ve selaw pianhmian in van tuak ahcun annih zong cu CDM a tuahmi an tampi ko cu meihna khan hmuh thei lo in mu le ral an i tuk cuahmah lio ah an zam ko cu mu atu Matupi lio zong kha ganan khi minung milu a ṭih cia cun ka thei lo i tampi kha an i surrender ko cu meihna khan hmuh an nei ve hlei maw timi ah khan le Hi ah khin cun thinlung khi a biapi ngai. Anmah tluk in khin atu ah Thlantlang bang hna khi Thlantlang ṭatkung bang hna kha NLD zung bang hna an um lio khi khi zeitluk in hlah anmah hrangah khin a har ve hnga timi khi ka tuak piak i ti hmanh khi an i harh taktak cang la. Thlakhat dengmang bak khi si cang. Minung pathum cu an chuak i khi an vei lo ve ko. hi an nunnak a liam ve ko. Natin kha a chuak lomi pawl kha zeitluk in hlah kha nai ni so nan neih timi khi khuaruahhar ngai khi a si ve ko khatlei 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 van tuak ṭhan ahcun mu. Le atu nai i Pu Mawi nih na van ka hal mi zawn te ah khan van kal selaw hi hnu kum hra va kal a kal ding va si seh tahchunhnak ah ti kha ka tu ka cu kum hra va kal ding si selaw zeitin hlah kan tei hnga maw cun hi ni kum hra va kal ding tiang ah hin kanmah CDF pawl hi zeitin zeitin khi kha nai sual kan nei hnga maw ti deuh kha a si ko rua dah ka ti i a si lo si le na van ka hal ṭhan te ko lai i mah tu hi cu hi kanmah kan kanmah CDF KKG lawng in khin CDF KKG lawng in khin van chim selaw kei cu ka hmuhmi cu atu ah CDF zeitluk tiang kan kal la timi cu Pathian nawl va si ko selaw kanmah CDF KKG hi kan i thok ka tein midang CDF cio zong an si ko la kan i thok ka tein kutlai bu tein khi biakamnak ser bu te i ai thokmi kan si. Kha ka kawi, ka nau, ka u, hi dothlennak a dih hlan lo kutlai tein hohmanh kut thlah lo tein kal ko sih kan ti. Le kha i tesa a phomi cun um ve ko hme ti a zammi. Natein kha i kan rak tlaih lio i tesa a phoh lomi minung 49 nih CDF nunnak an pek cang. Le an ruak cung zongah zeithla kan chim mi ti si ahcun atu a Facebook zongah tampi nan nan hmuh cio ko la cu. Khah ka kawi ka nau nang cu na rian na tlamtlinh cang. A hmabak mi cu keimah nih a tangmi pawl nih kan rak pehzulh la tiah biakamnak kan rak ser cangmi kha si. Le cucaah cun hi kan biakamnak hi atu ah tahchunhnak ah zul loin va um sual selaw Pathian nih mawh a kan phurhnak hi a fak tuk la. Cu ruangah cun hi biakamnak hi tlolhter hrim kan duh lo. Le kanmah chan ah hin atu ah dothlennak pi van zoh selaw dothlennak timi hi mei alhpi hi a fawi hrimhrim mi si lo. Hrial duh selaw hrialnak chance a nei tukmi kan si ko. Natein kan hrial lo ruangah atu hi dothlennak ah a lutmi kan si. Hi mei alhpi hi hrial hmanh selaw hmun dang ah a tla hlei la lo. India rilipi zongah a tla la lo. Tuluk ram zongah a tla la lo. Khoika thla tlak la kanmah kan generation ah a tla dingmi khi si. Kum 70 leng kan tuarnak vialte kan ram nih a tuarnak hi kanmah chan in dih seh timi hi kan i sehchih kan i kalpimi si. Le cu ka chim duhmi cu kha biakamnak kan rak tuahmi pawl kha a sawsawh ahcun zeitik hmanh ah kan thlah la lo. Cucu Laipa biachim khi si ko. Laimi taktak Laipa khi bia i kam rawh hnu ah khin cun khi vakok lungput nei mi khi kan vakok lungput nei atu ah kan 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 vei lo zong ah khin kan CDF cio zong ah kan thantar khi van zoh selaw mi cheukhat cu siana e mi cheukhat cu khi saki na e mu le a cheukhat hika lei i kan tlang tar ahcun vakok te khi kan telh pengmi si. Le cu caah cun tuhnu kum hnih lawng zong va tang seh, tuhnu thla khat lawng zong va tang seh, asiloah tuhnu kum hra zong va tang rih ko selaw hi hi cu kan biakamnak hi cu zeitik hmanh ah tlolh loin kan kal hrim la timi hi kan nih nih cun kan i sehchihmi si i le kei cu ka ruah ko hi bantuk tein hin dothlennak a tuahmi zakhat ah 80 yakhai-hnung nih khin cun an kalpi hrim la timi hi kei cu ka zumh bakmi si ko. A cheu cu a khi a kal lo a kalpi lomi zong tampi an um kho ve men natin an tam hlei la lo. An chim tawn kha nga fuan kan ti tikah khin nga lawng an fuan ve lo cu. Cheukhat utlak zong an um ko cu. Cheukhat kaikuang zong an um ve ko cu. A zapi tein van van i vei lo ding khawh timi khi cu a fawi la lo. Le atu ah kan lungzornak tampi zong a um kho men. Zeithla si ti si ahcun Chinland Council le Chin Brotherhood kong ah hi ruangah hin khi CDF ralkap zeimawzat cu vaivun in an um ko. Natein a vaivun lomi tampi an um ve ko. A vaivuan lo i lungthlul lo tein a dirmi tampi an um ve ko timi zong khi kan hmuh khawhmi si. Le cucaah cun hiti te hin kannih cu vakok lungput nei tein dothlennak hi a dongh tiang kan kal ko la. ka van nolh ṭhan selaw hi kan hawile nunnak ai pe cangmi hna bia kan kammi kha zul loin um sual selaw Pathian nih an kan mawhthluh an kan mawhthluhnak hi an thlarau zong nih hin zeitin thlang kan zoh la timi hi hi kan i thei tuk. An rauthla nih zeitin thlang kan ti la, zeitin thla biang kan ceih ve la. Kan i tlaih kan i tlaih i annih nih nunnak an pek hmasat cang ruangah ah kha nunnak na pek cang kan cu kan i din cang la si kho ti lo te ti hi cu kan kal hrim ti lai lo. Le khati zungzal a kal dingmi khi ah hi kan ram chungah hin kan tampi te ko la. Atu ah KIA bang hna dothlennak hlan pin ah khi an tuahnak an dirnak sau tuk cang ko su te CNF zong va si ko selaw mu. Le pehzul a kal dingmi hi tampi an um ve ko timi te khi ka van i leh khawhmi si selaw Pu Mawi kai lawm.